Maya maupagi matawduda samamnabatana thankri. She kamai tawbuno haibado sisheda phajana hayushi. Mahesh kapna masida pau tamakli. Ngasai aina makeup thoglakpada nipi ama mamagi phamung mamangda chomtrimna lepaga lairamlibani. Aidi she nang oiraboi ningna kaurubani. Hadugo onthorakpa kandasu she nanga sak manai. Hadugo aingonda sauna mami khani yengamlaga thokriba. Aishu she nang oiraboi ningdana matung inarobani. Si haiduna Mahesh hi kapai. Maya maupabu konsinduna thiamjinbiri. Ashumna lairingai karomdagino khangawdi nahebagi makhola ma piktakna na solna na taraklibaduda Mahesh kaplambadu saplepi. Maya shu maupabu kolibadu thadoktuna anidu tumin yengne. Mahesh ti masadu kibana laitadrabani. She mamaudu shira yamna tapna khairakani. Adubu mayana tumine layo haibagi matagumna khudombido simbaladuda thamni. Maheshu tumine laikri. Tariba makholado karomdagino haidana mana thangatana tari. Taramba khonjeldo amuk tumina laikri. Masil manau anido kibana karino matawri. Ngayak tumina lairuraga karomdagino lamyaiduda mi setpagi makholgumba amuk taba horagi. Yamna tapna setpani. Anido somda pamung aduda tasinduna masil khomduna tumin lainari. Khongthang makholado tabli taramlaga makhoigi thongsil mapa yarakpada saplepkri. Maya mapi rasiena lining thobu khurumjari. Mapukningda mamabu shu kausari. Taramma makholado su tumina laikri. Aniyadu kibana loyabani. Maheshna she mamaga puna tumurashe. Maya makoktu nomi hoy haibagi matani. Pamlamadagi amuk punna kumthaminarakuna aniyadu tabli kaadudagi thogai. Tungmang ko yengduna lamyaidu yawsilagli. Kimanmana satlibado masi lengmanatri. Khongkap ama ani thangbada ngairi matungda mi satkibugum soro lawu makol tarakpaduda anidu sablepi. Amuksu onsinnaduna mamaidu yengnai. Mahesti masado thak nikli. Maya kina yendadi yenglagi matagum. Mamaidu tabli laithorei. Ima sakam kairabi pingu setpi masamni isang bini piyama. Mamit mana irau lauthok sangtokduna yengduna leptuna lairambadu ubada. Maya kanna lauduna maupani pagi makuto paiduna. Mamagi kaadu tamna sinsinki. Mahesti karino masina uribadu uhaubanati. Tung ontokduna yengbadasu akiba faubana yengudri. Parap sinduna thongdo sina lonsinduna phamungda punna kakatuna phammi. Anido sor saning samang holi. Masado pakatpana yadri. Ashomda memsasu mayana laukibagi makholaduna mikap thoglakduna phamungdagi kumthaduna layam. Memsana hai kaidore ha kaidorage. Mayaga Mahesh kado soradu sangna honuna phamungda phamthai. Memsa supakatna thong adomda amuk yeng. Masani na phamduna lairi mafamada tamna amuk prap sangsilai. Ibema kaidoragi haibani noibo. Ayang sida kari tawrurabano ha hawsik sanaba yaba matamla haibani da. Maya lali. Ima nati nupi ama haiba loidringai Maheshu khangai hairi. Ima ayam kiri. I call yum siput labor malema. Why say haibaga, Makoy yum matakadani. Carino kang the posakama, yam the kanata hibagi macoladana, yum the punil heknilli. Macola to galoyana, Mina coshin sin bagi macosu amuktarklam. Mayaga maeskadi, manado mensenduna, mamitagi ma beef house shintari. Miam sadi wakal pumang naravi amagumna, domina pamli. Ngay hakti yum do pungin mili. Mi kappa nokpa mi shen ma makol singado. Mahesti kang bangam drabamari. Ima haiduna makol tong na kauri. Memsa wakal kanglaglai. Ibema lao tumna batawrasi. Ngasidi nangsu asida tumlo. Mayana. Ima makol mayam sida ay koy na kamay na tumdoy no. Kaino nga sige matawsibo nahan makaya asumay na tawusunati.
Kaino tawribasibu ima? Memsa, tarakadorobagi ngaiduna layriba mapido phajinjaduna mashanibu thamjinduna tumnaba tawri. Ngayhaki mamangda tarama makolsing adasu amuk tumina lainakri. Asumna makoy ahomdo pamung amatada tumnaba sari. Mayes na maya itangi. Memsa na matay aduga maya na paglangadonda kasil itang-tang na tumman. Makol kari su tarak trabaduda makoy singdo tumta na bakan na tawri. Adubo akibadi hanba natri. Konjel singado pagrabara haid na kalubani adubo loiramdri. Maya na tumliba mapamaktada kari no kangdaba amana koro kwatpugum na tawrak libado maya hana tarari. Ima, kaino malayri? Ima, kaino makolae? Makoy anidusu makoldo hausikti tari. Madu tabada mahesti pajab na koktol pawu singkatuna tumin na akibado kangli. Mayam sana. Ibema, tumin na layo. Wangangano, tumtada ba tawro ni? Asyum na ahumado tumin lay na duna ahingdo akiba samin kaya piraglabasu kangsin duna wana nongan bangay. Nong alam day tiyeng na tungkiba oiba na masil mo pa anido pungtare tara pauba mikap tukta na isisi kay tumli. Asyum na ngehaki matong pungtaret makay mukta silak pa syuayden maya mikap tukay. Mon maya duda koy mama aduna magi fondo tiri adubo fanglak mandraba duda ngarangi tawdok tu kangning singakli. Mamito kangsing tu na pat hawgali mama de tumlamtri. Maupabo masyanom dun hawdo I pungdo faniyam di tenglamli. Ayuk oibani na maya toy na akiba di pawro di. Masya singdok luraga mamabu koy titirai. Adubo layti. Yumdo da mamado. Mayana. Kaisat krabasya no ay koy madubo. Shom da mayesti ayuk oijarabasu akiba handi. Nipa masya mahak. Masya singdok lure adubo kada matom ta siyang badikiram. Mahes na. Se, imadi, mayana, kangde ni, karayaw krabasya tum hawgalak pada sulay ramdi. Wahay kaya si haydo na maya siya kumdasan, siya ising na loy do na lay ramli. Maya inga nga I, adubo toy na di kansilutin. Tabag siya lang gani kando na, maupagi manaktalai. Mahes na, se, high school sa loroy nga siri, mayana, kay daw ragi, nasaga nung ay trabro. Mayes na. Natiye. Isa si iyay hay nadri. Adugo mamasyo karay da sa kriba no kandi. Si sesyo na tandali hawa tandro. Mayana. Hoy si. Mamalak pa nga si. Nang school sat kadra kan bagini. Mamadi siya kaloyram di ba si. Horen mamahalak lagadum chamin na rasi. Mayes na. Ado si. Ngarangi daw. Maya fat na kumai. Ibungo, iyari, horen mamalak laga pajana waris harasi. Hausik di ayuk ni, kaisyo tawroy daw. Mahes na, hoy, asyum na anido ama na amagi manak tagi hentok na dana mamalak pangay. Amarom dana memsa ayuk ngan na hugat na sag ising loy silam laga masasing da wahiya mata khairam dana toglak. Pung nipan kara kazik henjelak pa syuay dani. Memsa gari lagi kumtaduna thongga alamada parap konglay tuna sangai. Lairi ba yung madugi sumang laliaptuna ngayhak di akoy bagi honglam liba piba madu yengli. Ina kupa yung jaw oy na layram bado hausik ti siyek na ning tijano matamgi matong in na yung mado siyamjan chazilamli. Akoy bado suyam na kahe na hongli. Memsa mapuk ningda haingam dawa ihulama pawrak libado madu fasin jaduna. Yung madubumi laibra hayan kaurami. Amurak anira kaubada kanasi kumlapti. Adubo sumtoy na kausilak padudadi. Imong dagi mauna hama toglai. Kanahang biba. Memsana. Yung sibo oja tomal hoygi oy birabra. Mauno piyaduna. Aw, mane. Oja bu laibi kibra. Amukta unajagi. Pabung di masangam dadana pamung da layba yam na kuiri. Hana lagi sa alam badasu pabung di lep kiba kuiri. Lay koiram bagi oy birabra. Memsa wadu tabada kalamba wakal pum na mag loy na kaik.
wa mata haiduna tupak tupai senna maning laiduna tuminna thokri maunu piyadusu karino khanduna imungda dum changri wa makha taradri memsha satna mamitagi mapi sinthar palepti kari karam thok lagaba masa singe laibak wakhal mayama mana phomang nari mamang de gari kaya lanuna sathi adu mahak khangi haibagi wakhal khawri lambi mapal ni haiba kaw makai ngai hakti hikne kaptuna leirure somda sumaya ga mahesh kado mama bulla pawana nai pung tara ta silak laba shwaidani mapal da mi senglak pagi makhol do tabada ani do para senthore Memsa do mai thong imak maksinna sanglak libado masani bu ushabada momon minok ama nokserai mayana ima kadai da seluino habak ama selu banida lao noi bu saka sara bro sadri ye ima halak pangai ribani memsa masabu mathada konsinduna haima nang di school satra bro ima di saka ngasaina loiram labani Mahesna, Satrima, Saklami. Oh, lao, Saru Rasi. Asumna ahumdo, ayuki sakto saba yadra basu yadana, kazi kisami naram. Matamdi asum hausinki. Numitogi numidang wiram. Maya hanagi mataukum, ngasisu, angang lairik takaduriba mafumadu tamnalai. Ngasiri mahaksu, karadi tienglaban. Atu sanglakpan yumdo kanashu laiba udi maya sangsin si kadai kau si kadai sumang duda ngai hakti tuminna leptuna lai adu bu kanashu thoklak mandraba duda kauragi haiduna yumdu gi mi tanaba kaurai laisna oh ise ngai hakti tuminna lai kanashu khomlakti amuk hanna kaugi haiduna masil du hek kang thorak pagani sanga amuk khaptani imung lomdagi hairakhibado mayasu karisu khandana parap sangi ngarang makhoina lairik tawba kaadu da sangsinna pham adubu angang do ngasiri phana kuina ngairabasu sanglakpa kauba laiti maya yum masida lairiba mi singasiga ka hena khangnabasu natribanina kausi kadai satuna yengsi kadai sauningba amasu yauri adubu mahak handakti phuk hagotuna kaadu dagi thogai thangna lairiba kaadu tamnalai kanashu laiti mathangi sakhongi kaadu da amuk sangai hantakti ni pido tung on thokduna karino ama kakpugum soibugumna thangna kanna yanuna laibado mayana thengnari ise khara khautakti sai adubu kauda yadabagi kauribani mayana kausai haiba khaktani ni pidu di khumlakpa nati onsu on thorakpa taudi Maya tabli sangsinduna amuk su kawi adubu mayana sangsilakli matik nupi pot siyamagi makolado hena kangkat pagum tawri makutu hena thujinduna thangduna semliba pot ado mathong marang khangduna pangyanda yansili adubu angapani tawribado mauna hadugi mitphamdi chumtringni tawribado da onsinba sumandi maya singnabadana di pik thalibani adubu tabli sangsinbadi lepti asum sangsilakduna nipidugi saiganda maya tap launa pairu khangauda shaptramaga loinana nipidu mamai khanglai laithorai maya mataudu da ima haidan kanna lauduna maning hanbada khongpham chahaudraduna tusinkre mamai sitnanbi kusu thoktrabi nipiyama thang sorido paiduna tabli maya tamna sangsilakle mataudu da maya wa ngangba thokidri tuna situna maning hanbadi lepti akiba pakat patana masadu yom sinkiduna mapi ira phausin bahorakle asum tung handuna setpana maya kadugi iroi loiba mafamadu yauraduna phaglamdu da masadu nga thaduna makhol thokta kapchaduna sangsilakliba sakham khaire mini piyadu mitfam hongani yengli mahakarisu upai laitrabagumna makut aniduna manadu khomjinduna mamitu ushenduna khangi miss khonjel do tabada maya mamitu khangpang pangthorak laisnadu mamana shamduna sakhungi thongjil panduda leptuna layami
Maya laisnada munna amuk yeng. Aduga mabu shamduna libi maunupi adubushu munna yeng. Thangnaba mikupta ipa pakatna kaadu shinba thungna amuk yengai. Adubu karishu lairamdri. Maya hantak marak thokliba thaudoksing asiga mana wakhal hena khanbagi punguda uribra haidanasu amuk khanjaram. Tabli haugatuna. Laisna sida nipiyama si haiduna amuk ko yengi. Laisna na Miss lairik taurase Mayashu hena khanchiludri. Magi wakhalna oiraboi khan hoi haiduna laisnaga punna makhoi lairik tawfum kaadu dalai. Adubu ngasai ki tauribado maunupi adudi wa masit ama fawba ngangati. Mayada mamit lauthoktuna shadoi kai mamit khani yengduna laihori. Mayadi maunupi dugi midyengdu ukhibadi nati. Maya angang nupi adu lairik tawhanduna kadugi akoyuda koyengi. Ngarang da lagpa oibanina thoini yeng siludaban. Adubu ngasidi koini yenglakpada ururi. Kaduda thamliba upu amagi mathak ithang thangna prem sanduna photo amakak lairibadusu mayek sengnadi uri. Imak maksil kuina sengbidabi thambagi mawoni. Shakpam singado phajana uba phangdrabasu ngangsang ngangba masugi litliba phurit angang phanik madudi mayek sengna natrabasu uba phang. Maya photo du urubada ngarang ahing mangkhiba mangado khangning hepning singai. Masado swai lawi tu sung khiba khangaudi. Makok to hairap laiduna wakhal do kauthokna ba hotnasei. Laisnana Miss how loira bro si haidun ye adubu iribadudi loidri. Loidri na kaidorage haidra bro. Laisnadu tamno on khalakuna mayadi yengai. Ngayak tuminni yenglamnaga amuk non thagi. Miss hingba sinungai bra. Maya pikliba angangduna adumna hanglakpaduda ingangai. Ha kai haiba hingba se yamna nungai bani. Aidi ahingba misingse yamna kalaksai. Maya phagi tauriboi khanduna nokmi khumai. Nangshu hingi sidi asibuwanena. Laisnana aidi hingdre. Aidi ahingbagi taibangda tinkhidaba yamna kuire. Maya wadu tabada swai hek lawi angang batik natna ngangliba wasingdo Laisna khajik phawba nokpa tawri. Laisna wadu makha tarai. Miss nang aikhoida laklano aidi lairik tamdrabasu yari. Miss na sum laklabadi missu aikhoigi marakta tinjasani. Mayana nakhoigi marakta haidi kaino Laisna. Mayana hanglibadugi ona tainabada Laisnadu amuk mayada onsinnuna haireklami. Miss asigi upu mathakta lairiba photo se yengningbra. Maya masado khajik tagi yamna hainadaba ama phawri. Phondu parap laukthokuna pungdu kaya tarage haidani yeng. Laisnana amuk yengningladi yengo. Aikhoi mana misna yengnaba thamlibani. Si hairamaga Laisna magi mathauda amuk onsinkri. Mayadi Laisnana hairiba wasingaduda masado khoirang khoi saungabugum tawri. Upududa yauriba photodo hena yengningbashu phawraklam. Aduga karigi mabu yengnaba thambani haidana amuk hairiba sibu haidana wakhal kaya sina. Mahak masado karigumba ama tawri. Yengdadi yenglagi matagum phuk haugatuna upudu tamna sangsil. Upu manungdagi photodo laukthokuna ipu pai siliba singdo makutuna khajik nantoi. Hausikti mayek sengna uba phangli. Photoduda yauribado imungduda lairiba mauna haduga mamangda ukhibi pi angangba sekpi nipi yaduni. Adubu hena ngaklibadi nipi yado mangda ukhibaduga sak manana mayaga masak sak manaram. Karishu khenaba laiti. Maya photodu urubadagi masado thak nik phawrakli. Sum yenglambadagi photoduna mayabu khulam toina kawbugum. Saktamdo lengba nokpa sum tawrakpugumna phawrakpadagi. Masado gyan tahaudraduna photo frame chanbado makhuttagi taakhiduna laimaiga machettana kaiduna taakri. Maya masado ithak thakatna
ꯁꯈꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯒꯦ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯐꯝꯊꯕꯗꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯧꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯀꯥꯏꯈꯤꯕ ꯐꯣꯇꯣꯗꯨ ꯃꯄꯣꯞ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯀꯤꯕꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯤ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯆꯐꯨꯃꯨꯛ ꯂꯥꯎꯈꯩ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜ ꯇꯃꯛ ꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯃꯌꯥꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝ ꯃꯌꯥ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯍꯦꯜꯂꯗꯨꯅ ꯀꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯪꯒꯣꯜꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯒꯅꯤ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯥꯈꯠꯄꯗꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯃꯪꯒꯣꯜꯒꯤ ꯃꯇꯣꯜꯗꯨꯗ ꯃꯧ ꯅꯍꯥꯗꯨꯒ ꯉꯔꯥꯡ ꯎꯈꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯒ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯆꯐꯨꯃꯨꯛ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯄ ꯃꯈꯩ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝ ꯃꯌꯥꯁꯨ ꯇꯨꯡ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯖꯤꯛ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄꯗ ꯃꯪꯒꯣꯜꯒꯤ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗꯨꯗ ꯐ꯭ꯔꯦꯝ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯊꯦꯠꯂꯤꯕ ꯐꯣꯇꯣꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯎꯔꯛꯂꯤ ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯕꯨ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯗ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯐꯣꯇꯣ ꯐ꯭ꯔꯦꯝ ꯆꯟꯅ ꯆꯟꯅ ꯊꯦꯠꯂꯒ ꯂꯩ ꯄꯔꯦꯡ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯥꯛꯇꯨꯅ ꯊꯦꯠꯂꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯤꯔꯥ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯨꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ